Jo, servus, do bin ich nochmol wege de Hiener. Ich wollt nochmol grad des Update mache vun de Hiener. Owacht. Do sin se, guck. Die Hiener do, guck. Do die Hiener. Pass uff. Un zwar, pass uff. Ich hab mer do noch, so noch drei Hiener geholt. Un zwar des, des braune, wo do is. Un die zwee schwarze do. Die zwee, des sin so Marans do, die zwee. Wo ich mer noch geholt hab. Vor so zwei Woche. Guck. Awwer bei denne, die hän noch kee Fußbefiederung unne. Weil se noch, weil des noch jung, awwer ich denk, des kummt noch. Un des Viech hab ich mer noch geholt, des braune do. Guck mol, do sin se, die Hiener. Guck mol, do is des annere braune Huhn. Wo is des dritte braune Viech? Is des nei gange? Ich glaab, des is nei gange. Owacht, pass uff. Is im Nescht? Ne, do is nix. Do is, hey, wo is des Viech? Kee Ahnung, wo des grad is. Kee Ahnung, wo des is. Wart emol. Ah, do. Do. Do is es jo, guck. Un pass uff, also ich hab mer noch des geholt, wo do hinne is, des braune Viech. Un dann hab ich mer noch die zwee Marans geholt, do, die zwee. Die hän awwer noch kee Feddere an de Fieß, weil die sin noch jung, awwer ich denk, des kummt noch. Also die lechen ach noch net, die zwee, awwer des Viech, des annere Viech lecht, des annere Viech do hinne, des lecht ach, des lecht schun Eier do. Brutal, pass uff, ich muss eich was sage, leider hat's net geklappt. Welche der Leider hat's net geklappt. Wege de Küke, es hat net geklappt, leider, weil, des muss ich eich noch sage, pass uff. Obacht. Ich geh mol nei un zeig ich eich mol. Un zwar, es hat leider net geklappt, weil die Eier waren net befruchtet, leider. Jetzt hab ich einfach des Heisel, hab ich die Woch, hab ich's nei gestellt in de Hienerstall. Un hab de Gluck einfach nochmol e paar neie Eier drunner gelecht. Jetzt hockt se do, weil ich denk, des war einfach zu kalt, wie des Heisel draus gestanne war noch. Weescht, was ich meen? Guck mol, do hab ich e bissel jetzt umdisponiere misse. Do hab ich do de kleene Futtertrog jetzt genumme. Un hab do Pellets nei gemacht. Ich hab ach annere Pellets, die zeig ich eich noch glei. Un do hab ich noch de Küketrog genumme fer die Gluck, fer des Zeig, fer des Kahle. Guck mol, do hockt se do, guck mol. Do uff de Eier. Wie gesagt, die hockt jetzt schun bal e Woch. Also, ich hab do neie Eier drunner gelecht, weil die annere hat se kaputt gemacht. Un se hat kee Wert gehabt, leider. Awwer die bleibt hocke noch. Ich hoff, dass es jetzt klappt. Wenn's jetzt net klappt, in so zweeehalb Woche, dann hat se halt Pech gehabt. Guck mol, do hab ich noch do die Stange noch frisch gemacht, do. Also des Brett unne, guck mol. Un do hab ich noch Kerner fer die Gluck, do, guck. Alla Junge, ich muss eich noch was sage, Junge. Un zwar wege em Sundheimer, Obacht. Licht auße in de Bud, Obacht. Pass uff. Pass uff. Wo is dann des Viech? Do is es. Un Tristan dreht ab, guck mol. Wo is dann de Louis? Guck mol. Ah, des klappt jetzt mit em Louis, weil de Louis, der is halt widder durchgedreht un war aggro un do hab ich en mol zeitlang rausgeschmisse do in de Garte. Awwer jetzt geht's widder. Ah ja, wege em Sundheimer. Un zwar Sundheimer, guck do. Des Große, des hat widder agefange mit Eierleche. Des große Sundheimer. Un jetzt hat ach des Amrock widder agefange, des Amrock ach. Un die zwee Orpingtons hän ach widder agefange mit Eierleche. Brutal. Endlich, Junge. Alla, pass uff, ich hab, muss ich eich noch was sage. Ich hab do neies Zeig geholt. Do neies Zeig, pass uff. Do neies Zeig, pass uff. Weil die hän, ich hab jo immer do des annere Zeig gehabt. Die Pellets, ich hab neie Pellets geholt, weil ich hab immer des annere Zeig do gehabt. Oh, ich hab nur noch 10 Prozent Akku. Hopp, des zeig ich eich noch un dann, weil ich hab nimmi viel Akku. Alter Junge, un do hab ich, weil im Raiffeisen, die hän, hab ich jo immer des Spital geholt gehabt. Awwer die hän's leider nimmi, weil die hän en annere Lieferant jetzt. Un jetzt hän se des Gold dort. Guck. Un des sin ach die Pellets do, die Legepellets do, Legefutter Vital, Hennenkamm. Des hab ich mer geholt un des kann mer ach mische do mit Kernerfutter do. Un pass uff, die sehn so aus, pass uff, die hab ich do drin in dem Eimer. In dem Eimer, Obacht. Un do hab ich noch e paar Radiesle für die Hiener. Guck mol do in dem Eimer, so wie vorher ach immer, hab ich se drin. Pass uff. Ach, jetzt is do. Ah. Un die Kerner mol uff die Seit un jetzt do die Pellets, pass uff. Guck, die sin so. Ich nemm mol e Hand voll. Guck, die sin ach dunkler e bissel, die sin net so hell. Die sin ach dunkler. Un die Hiener, die lieben des. Obacht, pass uff. Die lieben des, pass uff. Ich schmeiß mol e Hand voll nei, guck mol. Wie die gleich gerennt kommen, guck mol. Die drehn übel ab bei dem Zeich. Awwer ich denk, des is, weil die Pellets ach dunkler sin, die hän ach e annere Farb ach. Die Legepellets jetzt dort. Do is Gold dort, die sin dunkler wie die annere. Un weil die hän jetzt umgestellt im Raiffeisen, weil se en annere Lieferant hän. Jetzt hän se nur noch so Gold dort, do. Un jetzt hab ich mer des geholt, die Woch, weil ich kee Pellets mehr gehabt hab un die sin ach dunkler. Die sin ach dunkler un guck. Un die lieben des, guck. Guck mol. Die rennen, kumm, guck mol. Brutal. Un bei dem kann mer noch, pass uff, do steht ach druff, dass mer's ach mische kann. Mit de Kerner. Do mit de Kerner, Obacht. Gut, die hän, des hot jetzt, wie viel Rohprotein? Ja gut, 19 Rohprotein, ja, passt. Weil ich hab jo gelese, also so Legemehl oder die Pellets sollen mindestens, ich glaub, 16 hawwe. Oder was? Oder 20 un die hän jetzt 19, ja. 10 Prozent. Guck mol. Un die hab ich mer geholt. Un weil die hän jetzt en annere Lieferant im Raiffeisen un jetzt hän se nur noch do 's Gold dort. Awwer jo, weil die sin ach e bissel dunkler, ach, des hän er jo gesehn, ne, do. Vun de Farb her. Die sin ach e bissel dunkler, guck, un nimmi so hell wie die annere. Un die Hiener, die lieben des. Oh, ich hab nur noch, oh, mein Akku is bal leer. Un weil die lieben des, guck, weil die sin ach dunkler, die Pellets do, wie die annere. Also, des sin ach so Legepellets do, awwer die sin dunkler, guck. Un die lieben des, guck, pass uff. Do Hiener, guck mol, die drehn übel ab, guck mol. Brutal. Un guck mol, wie die abdrehn, guck mol. Brutal. Un wie gesagt, des kann mer ach mische do mit dem Ding. Also ach mit dem Kernerfutter ach mische, weil beim annere, beim Vital Gold, wo ich vorher grad hab, do war Ding. Also des hot mer net mische kinne. Awwer bei dem, des kann mer mische do. Deswege dann tu ich immer so ungefähr de Trog immer so drei Viertel voll mache mit Pellets un dann owens einfach paar Kerner druff. Fertig. Weil vorher beim annere hab ich immer gewart, bis die die Pellets gekalt hän un hab dene dann Kerner gewwe owens. Awwer des kann mer ach mische do. Guck mol, guck mol, wacht, pass uff. Un bei dem drehn se noch mehr ab. Ich weiß net warum. Ob des an de Farb liegt, ich weiß net. Pass uff, wie viel Akku? Prüfe. Mol. Ich hab nimmi viel Akku. Awwer egal. Ob des an de Farb liegt. Ich denk, des liegt an de Farb wahrscheinlich, weil's e bissel dunkler is, de Pellet. Guck. Jetzt, wann ich so mach, wacht. Ja, die hän es grad net mitkriegt, awwer egal. Awwer bei denne drehn die noch mehr ab, wie beim annere. Wie bei de annere Pellets. Wahrscheinlich wege de Farb, weil die dunkler sin, guck. Un do drehn se komplett ab, Alter. Un dann laaft die Geschicht. Die hab ich mer die Woch noch geholt, weil ich kee Pellets mehr gehabt hab. Awwer do gucke mer mol bei de Gluck jetzt ach, was do rauskummt un alles. Des sehn mer dann, wann's soweit is. Hoffentlich klappt's diesmol jetzt. Wenn net, hot se Pech gehabt. Dann nemm ich grad die Eier weg, wann's net klappe sollt. Jetzt halt beim zwette Mol, awwer des sehn mer dann, wann's soweit is, ne? Ah ja, do im Mai muss ich se ach widder impfe do un dann laaft die Geschicht, sag ich der. Hopp, des war's mol widder. Kurzes Update. Ich hab eh nimmi viel Akku. Ich hab nimmi viel Akku un jo. Hopp, des war's mol widder, ne? Ah, geh doch mol. Ah, jetzt halt. Un jo, hopp, des war's mol widder, ne? Allez. Denne geht's halt gut, ne? Hopp. Servus.